Donc, neqqar Chopal-agi-inu. Ha? Nniɣ-asen azul neɣ? Ana. Nniɣ-asen azul. Donc, azul fell-awen, comme d'habitude, kul ma walaɣ akka lḥaǧa, yeɛni, telha, ad d-niwel fell-as, ad nqeṣṣer cwiṭuḥ, ad nehḍer irkelli. D yiwen umkan akkenni anda xeddmen les feux d'artifice, lmateryal akk i xedmen les feux d'artifice, ama d ifurguyen-nsen, ama d akk, meḥsub les Manitou-nsen, lmateryal i yellan dagi. Akka, ad t-nɛass d aya. Mais vraiment, c'est très beau. Amkan zeddigen, ackit. Anda ttruḥun akk lɣaci ttɣiman. Ttruḥun-d akk twaculin, ttruḥun-d akk medden. Nekkini aql-i nekk d Chopal-inu. Yesserwa-yi-tent parce que yegma ad yeqqim deg yiwen umkan. Iya, nah. Iya, nruḥ syagi. Iya. Iya, nɛeddi sya. Iya, tixer ay iqjan, a weddi. Iya. Aya, baba uḥnini. Allez, viens. Donc, ha-t-an anda ɛusseɣ ass-agi. Ɛusseɣ-asen akk lmateryal-nsen. Ugad-nni xedmen akk feux d'artifice. Donc, 9 n ṣṣbeḥ alamma d 9 n yiḍ, 12 n sswayeɛ. Lmakla newwi-tt, igerdan atnan akk en vacances. Ruḥen akk ar lebḥer pour 15 jours. Ha-t-an, y a tout. Kullec dagi. Allez, viens. Sagi wwiɣ-d afurgu. S ufurgu ad d-ruḥ ass-agi. Ad nxedem Friḥa Tizi Wezzu, allez. Aya Friḥa, ah. Aya lxemsa la ɛetman ass-agi. Ha? Aya, aya. Akka, ilaq ad kkateɣ akka les tournées. Parce que yella lmateryal-nsen belli. Ǧǧan aṭas n leḥwayeǧ dagi. Xaṭer leɛca, y a un grand gala. Bon. Y a un grand gala, donc ad nwali tura akk. Ay! Ad nwali ma ulac akk acu ǧǧan dagi. Ad ttafen ssebbat. Bon, c'est vide. Frigidaire, c'est vide. Ihu. Cwi. Ouais, là, c'est le poste. Ad nwali frigidaire-inna, puisque débranché, donc kulci vide. Voilà, donc c'est vide. Wagi branché, ad nwali. Non. D aman kan isemmaḍen. Voilà. Allez. Voilà, aytmaten, akkagi i lxedma, yelha, tranquille, weḥd-k. Akka i ḥemmleɣ, kerheɣ ahat anda qqimen akk iḍelli lɣaci. Teččur akk umkan-agi, il y avait vraiment du monde. Armi d ulamek. D acu ur ɛeṭṭleɣ ara, puisque ad xedmeɣ ass-agi, donc ruḥeɣ zik. Ma yeččur, les parkings-inna ččuren. Xeddmen-asen ttawil. Allez, bien. Allez. Rfed akka aqejjir-ik. Voilà, rnu winna. Allez. Tapat, tapat, allez. Allez. Tapat, allez, allez. Hop. Hop, hop. Hop, allez. Ay, a baba weḥnin. Tapat, allez. Voilà. Iya. Ak-sneqseɣ akka. Donc voilà. Allez. Donc nɛawes akk ciṭuḥ lmatériel-agi-nsen, ikersiwen, ṭwabel. Ça va dagi, meḥsub kan di tmurt akka tura ad tekkreḍ ṣṣbeḥ ad tafeḍ ala d yiwet ṭṭabla. Yakan wala cali-inna. Teɣleq tewwurt. Voilà, ad teqqimeḍ, ad tekkeḍ les tours de temps en temps. Ahan, la wa yettun abiberon-ines. Ad tettilint les familles. Donc, le chalet, si, il est ouvert. Oh. Amek alarmi? Ah, teǧǧi yefteḥ. Acu kan nwali ma acu yellan. Rien à signaler, rien à voler. Voilà, donc, c'est juste des prospectus. Oui, voilà, donc c'est bien. Wacu ara kuren? C'est bon, iyan. Voilà, c'est ça, il faut toujours vérifier. Ma tiliḍ akka sur le poste, mačči ass azekka ma yella wacu yellan, kečč aql-ak txedmeḍ la ronde-inek, ad tmerkiḍ akk ma yella wacu d-tufiḍ d anomalie, ma wacu d-tufiḍ un objet de valeur akkagi, ǧǧan-t, ttun-t neɣ acu. Ḥader anda s-teqqareḍ takerḍ neɣ acu, parce que impossible. Impossible, xaṭer ulac wi d-ikecmen ar da, ala keččini, nekk d l'agent de sécurité-nni i d-ufiɣ akken ṣṣbeḥ. Voilà. Allez. Voilà, am tagi tura, am tagi, ilaq lɛebd ad tt-yejmeɛ. Voilà, ça, faut pas la laisser ici. Il faut la mettre, voilà, anda akken. Voilà. Ilaq ad tt-rreɣ akkin. Voilà, ad tt-rreɣ anda akka xedmeɣ aqiḍun-inna inu. Hop. Ya. C'est bon. Iw, iw, iw. Ay, a baba, ya si. Voilà, aql-aɣ, ay a baba weḥnini. Allez, viens. Iya, viens. Voilà, atan anda qqimeɣ nekkini, steɛfaɣ. Agi tura alamma, iyya tura nleḥḥu ciṭṭaḥ keččini, puisque tebɣiḍ ad telḥu. Allez, ad tt-newwet. Bon, rien à signaler, donc on peut continuer. Voilà, tura wen-d-mleɣ, ad nɛeddi ar la nature. Nɛeddi ar la nature. Chut. Oh. Non, il n'est pas méchant, hein. Ah. Ouais. Elle veut. Allez, vas-y. Chut, chut, doucement, doucement, doucement. Chut. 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 Oui, elle est jeune, elle a 6 mois. Ah oui. Ouais. Nous, elle a 17 mois. Elle est un peu plus âgée, mais elle est jeune aussi, donc elle est joueuse encore. Par contre, ils vont s'emmêler dans les laisses, là. Moi, ça fait 3 jours que je l'ai. Ouais, la personne qui me l'a vendu, à mon avis, il l'a traumatisé. Ah bon ? Ouais. Pourquoi ? Il a peur de tout. Ouais. Ça fait combien de jours que vous l'avez ? 3 jours. Ah bon ? Ouais. C'est marrant, on dirait qu'il a une chaussette, mais... Ouais. Au moins, je sais qu'il avait un bandage. Reste, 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 reste. Ah, attends, parce que là, il y a des gens, on va... Voilà. On va s'écarter. Allez, viens. Chut, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Viens. Allez, viens. Bonne journée. Merci. Il est joueur. Ouais. Non, il est bon pour ma sécurité, bien, parce que je fais que des nuits, donc voilà. Quand tu es tout seul, 12 heures comme ça. Merci à vous. Bonne journée à vous. Allez, viens. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Bonjour. Elle est tout jeune. Ouais, elle a 6 mois. Ah, ça se voit. Ouais. C'est Didou, chérie. Allez. Bonjour. Bonjour. Aïe. Allez. Hada ay atmaten tura. Imekwan am wigi. Mačči d ṛṛeḥma Ṛebbi. Ẓret ay atmaten. C'est le paradis. Ur nezmir ara ad nexdem akka i tmurt-nneɣ, a ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Ha? Ur nezmir ara ad nexdem akka, isaffen akk yellan. On peut pas faire un truc comme ça pour nous. Hein ? I les familles-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ, ad d-afen akka un barrage bien. Kul ixemmen barrage n Taxuxt i Lmuradiya. Wacu lfayda i nesɛa deg-s? Nesɛa lfayda n ccrab dinna neɣ lbira, d aya. Wamma ad truḥeḍ en famille ad tmezzleḍ. Mačči d amkan ad truḥeḍ en famille. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Xedmen-aɣ ayen abarrage, non seulement yettak-d l'humidité, twalam tidi amek tebludduḥ akk d tidi, neɣ tuɣal d lmaẓuṭ, mačči d tidi nesɛa dinna s ubarrage-nni. Anwa yesfaydin deg-s? Llant tudrin, aḥeqq Rebbi, aytmaten, ma sɛun aman s 15, 20 jours. Ar nutni, lɛaṣima-ina, les Algérois-ina, H24 sɛan aman. N wansi ttruḥun s tmurt taqbaylit? Amek dɣa tebɣam l'indépendance? Déjà, ma d aman ad sen-neznuzu, yiwwas ad neǧǧ ifad. Nekkni xas ur nesɛi ara lmaẓuṭ, d takeṛṛust ur nleḥḥu ara, neɣ d lbus ur nleḥḥu ara. Mi aman, d nutni ur nleḥḥu ara, d nutni s timmad-nsen ur nleḥḥu ara. Ma nprivi-ten deg waman. Imi kunwi tebɣam akk taɛerbubt, tebɣam tineslemt, awer tekkrem. Wamma twalam akk acḥal ayagi tura, 14 lqerun u nnefṣ ayagi, acu wen-d-tewwi tneslemt, 130 ans, Lakulat iberdan, twalim yeɛni le savoir. Iṛumyen, asmi kecmen. Qqimen 130 n sna, xedmen-awen lakulat, sbiṭarat, iberdan, din Ṛebbi, wacu ur nexdimen ara. Akka. Iɛerbuben, 14 siècles d nnefs, ar ass-a n wussan acu d-iban? Ḥaca leǧwameɛ. I wacu-ten leǧwameɛ-nni? Lfayda i nsen, mačči kunwi dɣa ad tkecmem lǧennet. Non, bac ad ken-segnen. Vous allez dormir comme des cons, comme des clochards, comme des pauvres malheureux toute votre vie. Ttxemmimeḍ ɣef lǧennet, ǧahennama, lǧennet, ǧahennama, Ṛebbi efk-iyi-d, Ṛebbi efk-iyi-d. Ad k-d-ifk iẓẓan a Ṛebbi. Nɛawen-it déjà, Ṛebbi efk-iyi-d kullec, ifassen, iḍarren, aqerru, lmux, imeẓẓuɣen. Efk-iyi-d kullec. Sexdem-iten, truḥeḍ ad txedmeḍ ɣef yiman-ik. Mi xaṭi. Xaṭi. Mazal tettabaɛem ayen ur nemɛin ara, ur ẓriɣ ara acuɣer. Win i Ṛebbi ken-yewten, d ayen n diri i tḥemmlem. D win i ken-yekkaten, d lbaṭel. Tḥemmlem ad trekɛem, tḥemmlem ad teknum, tḥemmlem ad tesqizzbem, tḥemmlem, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ma wway gar-aneɣ, ttilim akk d irgazen. Ar Ḥmed Aberkan, tuɣalem akk d irgazen. Ihi, yetteffeɣ-iken akk leɛqel, ar Ḥmed Aberkan-agi, pour vous, d aɛdaw-nwen numéro 1. Ur teẓrim ara belli anwi d aɛdaw-nwen. Ha? Wellah ma teẓram. Aɛdaw-nwen d aɛerbub, d ineslem, d tineslemt. I d taɛdawt tmurt taqbaylit neɣ n uqbayli neɣ umaziɣ neɣ Tefriqt Ugafa s umata. Ha-t-an, ma tebɣam ad tissinem la vérité. Maɛli, maɛlic. Dagi kan ara ken-ǧǧeɣ, ay atmaten, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen seg wul, ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ kan s l'image-agi. Tḥemmlem akk la nature, nḥemmel akk la nature. Ta tezwal dihin, tura ččiɣ ciṭuḥ. Ruḥ, ruḥ ar waman ad tcucfeḍ.